Hola, ¿qué tal? Yo soy Fernando Carpena y les voy a leer Las ovejas del sueño, que es un cuento de mi autoría. Dice así: Cuando llegó la hora del almuerzo, ya todos sabían que esa noche nadie había dormido en Ciudad Gris. Ni los vecinos, ni los soldados, ni los ingenieros, ni los empleados, ni los paseadores de perros. Nadie. La misteriosa falta de sueño fue tema obligado en peluquerías y ministerios, y no hubo programa de televisión que no tocara el tema. Para que el miedo siguiera de largo, todos se pusieron de acuerdo en la misma palabra: coincidencia. No podía ser de otra forma. La dijeron convencidos, la escucharon bostezando y la aceptaron con el deseo de que fuera verdad. Esa noche la ciudad iba a temblar con ronquidos atrasados, y ese insomnio insolente iba a ser un mal recuerdo. Tuvo que ocurrir una segunda vez para que la gente se empezara a preocupar. Los especialistas aconsejaron tomar café, bebida muy recomendable para abrir los ojos, o leche tibia, bebida muy recomendable para cerrarlos. Pero nada funcionó. La gente se frotaba los párpados y hablaban de una epidemia de falta de sueño. En realidad no era así. No faltaba el sueño, sobraba. Todo el mundo tenía sueño. Lo que no podían hacer era dormirse. Al caer el sol, los ciudadanos corrieron a sus camas con los dedos cruzados, rogando aunque sea por pesadillas. Pero se pasaron las horas de descanso mirando el techo y contando las manchas en las ventanas. Ya en el tercer día, Ciudad Gris era un lugar peligroso. No había quien no caminara como borracho, y no fueron pocos los que cayeron en pozos, aceras y fuentes de plazas. No se veían autos. Tal vez por ser la única que caminaba con la mirada despierta y los pasos firmes, doña Celia llamó tanto la atención. Los que la veían pasar con sus pisadas sin dudas ni mareos, añoraban los tiempos en los que también podían hacer proezas semejantes. La anciana saludaba a los insomnes con cortesía y ayudaba a los que se tropezaban frente a su nariz. Doña Celia terminó en televisión. Ni ella podía creer el motivo por el que la pusieron frente a las cámaras. La persona más despierta en Ciudad Gris, anunció un periodista mal afeitado. Estimada señora, no podemos dejar de apreciar que su sonrisa es la de alguien descansado. ¿Qué es lo que hace usted para dormir a la noche? Doña Celia se quedó pensando. Era una pregunta rara. Pero ese hombre se lo veía tan cansado que le pareció justo responder. ¿Yo? Cierro los ojos. Un murmullo recorrió el país. Esa mujer cerraba los ojos y dormía. El periodista a duras penas pudo controlar la emoción. ¿Así que cierra los ojos y siempre lo hace? Sí, desde que soy chica. Es una muy buena costumbre para dormir. Por supuesto. Y disculpe si me meto en su intimidad, pero una vez que cierra los ojos, ¿tiene algún secreto para dormirse? ¿Algo que nos pueda contar? ¿Qué preguntas raras que hace usted, jovencito? ¿Secreto para dormir? No sé. Cuento ovejas saltando. En todos los hogares festejaron. Contar ovejas, claro. ¿Cómo no se les había ocurrido? Era clásico. Esa noche, la gente se arrastró hacia sus camas a fuerza de esperanza y, envueltas en frazadas, cada quien imaginó sus propias ovejas, algunas gordas, otras flacas, otras de lana rizada, algunas con patas cortas y otras parecidas a nubes. Y todas las luces se apagaron temprano y hubo ruido de zapatos cayendo al suelo en todas las esquinas. No se precisó mucha astucia para darse cuenta, a la mañana siguiente, que todo había sido un gran fracaso. La gente imaginó las ovejas, imaginó la valla para saltar y empezó a contar. 1, 2, 3, 4, pero nada pasó. No hubo ni una sola oveja que se acercara a saltar. Y todos siguieron mirando el techo con los ojos abiertos como platos. 3 fuertes golpes sonaron en la puerta de la casa de doña Celia. La mujer se puso las sandalias en los pies,
los anteojos en la nariz y miró por la ventana. El mismísimo gobernador de la ciudad estaba ahí afuera bostezando y con la corbata torcida. La anciana se apuró a abrir. No estaba bien hacer esperar al gobernador, sobre todo si tenía esa cara de cansado. Apenas la vio, el hombre se puso de rodillas. «Le ruego, señora, le suplico, no podemos más. ¿Cómo hace para dormir? Toda la población de Ciudad Gris rebota contra las paredes muerta de sueño y hace días que nadie descansa», dijo el pobre hombre. «Venga, gobernador, quiero un cafecito». «No, café no, dormir quiero, dormir». «Bueno, yo cuento ovejas». «No hay ovejas», dijo el hombre. «No vienen. ¿Cómo hace para que vengan?» Doña Celia pensó, y mientras lo hacía miró por la ventana. En ese momento entendió lo que pasaba. Era tan obvio. Puso su mano sobre el hombro del gobernador y le pidió que la llevara al edificio más alto de la ciudad. Así lo hicieron. La anciana y el gobernador subieron hasta la azotea, en el piso 53, y se acercaron al borde. «¿Qué hacemos acá?», preguntó con temor el político. «Mirar, gobernador, solamente eso, mirar. Dígame, ¿qué ve a nuestro alrededor?» «Bueno, Ciudad Gris». «Exacto, Ciudad Gris. Gris aquí, gris allá, gris arriba, gris abajo. Gris. Nada verde. ¿Puede ver algún árbol, alguna planta?» «No. Una ciudad tan importante como la nuestra no puede desperdiciar espacio en árboles. Precisamos oficinas, fábricas, progreso, progreso, progreso». «Ja, dígale eso a las ovejas. ¿Cómo pretende usted que vengan si no tienen nada para comer?» El pobre hombre miró a sus guardaespaldas a ver si ellos tenían la respuesta, pero ellos bostezaban y no pudieron ayudarlo. «Pero señora, son ovejas imaginarias». «Sí, y saltan vallas imaginarias y comen hierba imaginaria. Pero para imaginar hay que recordar. ¿Cómo pretende usted que la gente recuerde cómo era la hierba si no la ve nunca? Mire lo que nos hizo tanto progreso. La gente se olvidó de cómo era una ciudad con árboles. Los chicos no tienen dónde jugar, los ancianos no tienen dónde alimentar a las palomas, y los pájaros no tienen dónde hacer sus nidos. Y las ovejas del sueño no son tontas, gobernador. No van a venir a morirse de hambre. No pueden comer cemento. Y cemento es todo lo que esta ciudad puede ofrecer». «Pero usted duerme, señora, ¿cómo hace?» La anciana sonrió divertida. «Tengo una petunia en mi habitación. Creo que debe ser la única planta en la ciudad. La riego todos los días, le muevo la tierra, le limpio las hojas y la cuido de insectos. Y a la noche, antes de dormir, pienso en la alegría que me da tenerla. Y así las ovejas vienen y comen el recuerdo de mi planta mientras yo las veo saltar, y así me duermo». El gobernador no supo qué responder. Jamás había imaginado que fuera tan importante todo eso de las plantitas. Doña Celia lo interrumpió con un grito de alegría. «Mire, gobernador, mire, venga», y señaló el piso de la azotea. Ahí, desde una pequeña rajadura en el cemento, unas hojitas verdes apenas se asomaban. El gobernador se agachó para tenerlas casi haciéndole cosquillas en la nariz. «Mírelas con atención, sienta su olor, rócelas con el dedo», le dijo la anciana, y el gobernador obedeció. Doña Celia, entonces, le señaló un banco de cemento. «Bueno, y ahora va, se me acuesta en ese banco, me cierra los ojos y me cuenta ovejas». El hombre se acostó y apretó los párpados. Imaginó una valla y algunas ovejas muy lejanas. No pasó nada. Pero de pronto, desde el suelo oscuro de su imaginación, comenzó a brotar una planta diminuta que se fue enroscando a toda velocidad en la valla y se fue extendiendo como una alfombra. Una oveja se acercó curiosa y olfateó el brote con desconfianza. Con delicadeza mordió un trozo y soltó un balido feliz. ¡Qué delicia! ¡Hojas frescas en Ciudad Gris! ¡Por fin! Y saltó a la valla para buscar más.
otra oveja la siguió con un salto más ágil, y luego otra más, y otra, y otra, y otra, y otra. Y si siguieron llegando ovejas nuevas, el gobernador no lo supo, porque estaba roncando como un leñador. Fue oficial. Apenas el gobernador bajó del edificio, hizo que grandes camiones trajeran árboles de bosques lejanos. Los operarios trabajaron todo el día haciendo agujeros en el cemento y poniendo verde allí donde antes había habido solamente gris. La gente, intrigada, se acercó a mirar la maravilla de ese color nuevo. Y por un rato nadie hizo cuentas ni planillas, nadie calculó pérdidas ni ganancias. Todos vieron las hojas agitarse y escucharon el viento entre las ramas y olieron la corteza húmeda de los árboles. Y esa imagen los hizo sonreír, y la recordaron luego en la oficina, y luego en la cena, y al final del día en la cama. Y las ovejas vinieron de a muchas, vinieron con hambre y con ganas de saltar. Y todo el mundo durmió por primera vez en varios días. No había pasado ni un mes y Ciudad Gris ya sonaba a nombre equivocado. Ahora había caminos y plazas y todo estaba lleno de flores y no había veredas sin la sombra y el perfume de los árboles. La gente había vuelto a caminar sin tropezarse. Y la gran pregunta en los bares y en los paseos era: ¿de qué sirve tanto progreso si no nos deja dormir? Doña Celia lo había entendido antes que nadie, por vieja y por sabia. Mientras limpiaba las hojas de su petunia, se sintió feliz por haber ayudado, y sobre todo, por ser una habitante más de esa ciudad que, si todo seguía como seguía, se iba a llamar muy pronto Ciudad Verde. Y no era un mal nombre. Bueno, un saludo para todos, espero que les haya gustado.